Haere mai, fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana, mahana 31 nō te ʻāvaʻe nō ʻAtopa, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Shell Vaʻa ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i teie mahana, ʻua tūpaʻi atoʻa i te uāti, i mau-noa-hia mai na i te matahiti 2013 ra e EDT Vaʻa, ʻāpeʻehia ʻoia i muri noa mai te pupu a OPT e Team Air Tahiti i te tiʻaraʻa toru, pūʻohuraʻa i roto noa a Maʻa Taimeti. E iritihia te heiva tō Tuhaʻa Pae mā Tāpati i Aorai Tinihau, heiva faʻatupuhia te tāʻatiraʻa nā Hiro e Pae, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa ʻo tei faʻanahohia mai i te roaraʻa nō taua hepetoma ra, e nō te tuatāpapa i te tumu parau, e fāriʻi mai tātou iā Piero Faraire, ʻoia te mono peretiteni nō te tāʻatiraʻa nā Hiro e Pae. ʻAruʻi teie tāpaʻohia nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa o te mau tūpāpaʻu Halloween, 200 rahiraʻa tamariʻi nō roto mai i te fare nō te taʻatoʻaraʻa ʻo tei fāriʻihia i roto i te ʻāua nō Rohotu i Paʻea, rau te haʻuti ʻo tei faʻaineinehia mai nō rātou, i niʻa iho ā i te tumu parau nō Halloween. E nō te iritiraʻa i teie veʻa nā tātou, inanahi nei, hōʻē vahine taote tarumi ʻo tei hohonihia e te ʻurī e te reira i Pīraʻe, teie tuhaʻa i Vetea, tē haere ra ʻoia e rapaʻau i te mau taʻata maʻi, tupu ai teie nei fifi, ʻua pēpē maitaʻi teie vahine tei pāpū, e ʻere ā tahi ra ʻoia hohonihia i te ʻurī, tē piʻi ra ʻoia i te mau tiʻa mana atoʻa nō te fenua, ʻia rave vavehia te tahi mau faʻanahoraʻa i te reira nō te pārururaʻa ia rātou, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Merete Atoho. Rahi aʻe te ʻurī i te taʻata i Pōrīnetia Farāni, noa atu te mau ʻōpuaraʻa a te mau tāʻatiraʻa pāruru i te ʻanimara nō te pātihi, te rahiraʻa, rahi atoʻa te taʻata ʻo tei hohonihia. Tē vai ra te mau ʻurī ʻaita tō rātou fatu e tē vai ra te tahi. Nā teie rahiraʻa e haʻateiā nei te mau tuati. 15 matahiti tō Christelle i te riroraʻa mai ei tuati maʻi e ʻere nā te hau. ʻAo noa atu ra taime ʻoia i te hohoniraʻahia i te ʻurī, ʻia tere ʻoia e rapaʻau i te taʻata maʻi. I tōʻu manaʻo, nā te mau fatu ʻurī hoʻi paʻi e feruri, e haere mai te tahi taʻata nō rāpae nō te rapaʻau i te taʻata maʻi i tō rātou nohoraʻa, ʻa tāʻamu iho i tā rātou mau ʻurī. ʻAita te rahiraʻa o rātou e haʻapaʻo mai nei. Inanahi rā, ʻaita vau i tomo i roto i te ʻāua nō te mau ʻurī. Mea nā muri mai te aʻuraʻa mai e te hohoni-roa-raʻa mai. Nō reira, ʻaita te hau e topa nei ʻia tere mātou nō te rave i tā mātou ʻohipa, nō te ʻurī ʻōvere ānei, e teie nei, nō te ʻurī e fatu tō rātou. Tē haere mai ra mātou nō te rapaʻau ia rātou. I teie mahana tē riʻariʻa nei mātou, eʻita e tano te ʻohipa. 10, haere roa, 15 tiʻahapa hohoniraʻa ʻurī i te matahiti, tei tāpurahia e te aupūpū tuati nō te fenua. 250 rahiraʻa tuati e rohi nei i te fenua, 150 noa tē tere fārerei ra te taʻata maʻi i tō rātou mau nohoraʻa. 18 matahiti tō Jérôme i te riroraʻa mai ei peretiteni nō te aupūpū tuati, e ʻaita hōʻē aʻe rāveʻa pāpū nō te pāruru ia rātou i roto i tā rātou raveraʻa ʻohipa. Faut se dire qu'une infirmière ou un infirmier qui s'est fait mordre. Hōʻē tuati ʻia hohonihia ʻōna, ʻaita iho ā ia ʻōna e hinaʻaro faʻahou e tere i terā mau vāhi. Nō te mea e taiā ʻōna, nō te mea atoʻa, mea hohonu te hohoniraʻa a te ʻurī. Matara roa te ʻiʻo, mea māuiui roa. Haʻamanaʻo nei au i te tahi tuati, ʻua hohoni-roa-hia tōna hōhoʻa mata, rau mau rapaʻauraʻa i ravehia, ʻaita iho ā tōna hōhoʻa i ʻāpī faʻahou mai, nō teie mau fatu ʻurī faʻatura ʻore i tā mātou ʻohipa. Nō teie mau tiʻa mana ʻaita e rave nei i tā rātou utuʻa. Pour faire appliquer, juste appliquer la loi. Piʻiraʻa teie i te mau tiʻa mana nō te mau ʻoire, nō te hau fenua, e mau tiʻa mana nō te hau nui, ʻia haʻamauhia te tahi rāveʻa pāpū nō te pāruru te taʻatoʻaraʻa o teie mau tuati maʻi e ʻere nā te hau. I teie taime, ʻaita ʻo Christelle e nehenehe e rave faʻahou i te ʻohipa. Hōʻē hepetoma te maoro. Terā te taime tē iriti ra tātou i tā tātou ʻapi hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa. E tiʻaraʻa toru inanahi nei, i teie mahana ʻo Shell Vaʻa tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua 1 hora 50 minuti, tāna ia taiʻo uāti, ʻua tūpaʻi atoʻa ʻoia i te uāti i mauhia na e te pupu a EDT Vaʻa, i te reira mai te matahiti 2013 ra, ʻāpeʻehia ʻoia i te tiʻaraʻa piti e te pupu a Team OPT, e te pupu Team Air Tahiti, tei mau mai te tiʻaraʻa toru, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, 27 kilometera te ātea nō teie hoeraʻa, e te reira, mai Raʻiātea haere atu i Tahaʻa, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai ia Heimanumanu Tai. On est avec vous, messieurs, et on va aller être en caméra embarquée tout de suite avec le team OPT. Hora 9 te hōroʻaraʻahia te faʻarevaraʻa mai Uturoa haere atu i Tahaʻa i te ʻoire nō Patio. 27 kirometera te ātea, noa atu teie mataʻi mea peʻepeʻe te rapa hoe a te pupu a Shell Va'a. ʻAita atoʻa rā te pupu hoe a Air Tahiti e a Team OPT i faʻatārere. ʻUa tāpeʻa noa tō rātou tere i muri mai, ʻaita rā i ravaʻi nō te tāpaparaʻa ia Shell Va'a, tei tāpeʻa noa i te huti paʻari, tano atoʻa i te toparaʻa hoe tae noa atu i niʻa i te rēni tāpaeraʻa. Le record semble être battu de 5 secondes. Oh là là, quel exploit de Shell Va'a ! I Patio mai tei mātauhia e nā hoa rahi tei tāpapa mai i te pae tahatai nō te faʻaitoitoraʻa i teie mau pupu hoe. Aujourd'hui, on voulait montrer qu'on était là, comme t'as dit. ʻUa hinaʻaro mātou e haʻapāpū i tō mātou pūai i roto i teie tuhaʻa piti. ʻUa hape paha tā mātou ʻaveiʻa inanahi nei. Te tumu ia mātou i tāpiri ai te pae fenua i teie mahana nō te tāpapa i teie tiʻaraʻa mātāmua, ʻua tāhōʻē maitaʻi mātou i teie mahana. On est quand même content, hein. ʻAita, ʻoaʻoa hoʻi ia mātou, terā rā, ʻua tāmata atoʻa mātou e tāpapa ia rātou. Mai te haʻamataraʻa iho ā ʻua tāmau noa rātou i roto i teie tere vitiviti. Tā mātou ia e haʻapoupou atu nei ia rātou, e tae noa atu nō teie tuhaʻa hopeʻa nō ananahi. Continue demain, hein. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te matahiti maʻiri, te pupu a Shell Va'a atoʻa tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tuhaʻa piti Raʻiātea e Tahaʻa. I teie matahiti, ʻua tūpaʻi ʻoia i te faito uāti i mau noa hia na i te pupu a EDT Va'a mai te matahiti 2013 ra. Ananahi, e hōroʻahia ai te faʻarevaraʻa nō te tuhaʻa toru mai Tahaʻa haere atu i Popora i te hora 7 e te ʻāfa. E tītauhia te feiā hoe e tāmarū i tō rātou tino nō te mea 58 kirometera teie e tiaʻi mai ra. Teie atu ra ia te mau pupu o teie i roto i te ʻānaʻiraʻa 10 i teie mahana nei, Shell Va'a tōmua roa, Team OPT i te tiʻaraʻa piti, Team Air Tahiti i te tiʻaraʻa toru, Hina Raurea i te tiʻaraʻa maha, haere mai ai te pupu Team Huahine, Popora i te hoe māmū, Arue Va'a, Team Havaiʻi, EDT Va'a, ʻōpanihia mai ai e te pupu a Enviropol. ʻĀreʻa nō te ʻāpaparaʻa hopeʻa nō teie nei taime, Team OPT tē mau ra i te tiʻaraʻa mātāmua, Shell Va'a i muri noa mai, Team Air Tahiti i te tiʻaraʻa toru, Team Huahine i te tiʻaraʻa maha, Hina Raurea, Enviropol, Popora i te hoe māmū, Arue Va'a, Tumaraʻa Va'a, e te pupu nō Pīraʻe Va'a. Nō reira, ananahi te tuhaʻa hopeʻa nō teie hoeraʻa Hawaiki Nui Va'a, e hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te hora 7 e te ʻāfa i te reira i Patio nō te tāpapa atu i niʻa i te one nō Matira i Popora nō te hōʻē ātearaʻa 58 kirometera, hoeraʻa e haʻapurorotiʻa faʻahouhia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, e nā reira atoʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV. Terā hoʻi mā te ʻōpani ra tātou i teie taime i tā tātou ʻapi hoeraʻa vaʻa Hawaiki Nui Va'a. Terā hoʻi tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini ʻa tāpati i muri nei, 3 nō Novema i iritihia ai te heiva nō tō Tuhaʻa Pae mā, nō te hōʻē roaraʻa hōʻē hepetoma te maoro, tupu te reira i niʻa i te tahua nō Aorai Tinihau, tei roto rātou i te faʻaineineraʻa mai tā tātou e ʻite mai ra i niʻa i te mau hōhoʻa, heiva teie e faʻanahohia mai i te tāʻatiraʻa nā Hiro e Pae, ʻua rau te mau tāpura ʻohipa o tei faʻaineinehia mai, faʻanahohia mai, nō ʻoutou te feiā e hinaʻaro ra e haere atu e mātaʻitaʻi i te roaraʻa nō teie hepetoma, e nō te faʻahohonu roa i teie tumu parau, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Piero Fraire, mono peretiteni nō te tāʻatiraʻa nā Hiro e Pae. Piero, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻaronga. Māuruuru maitaʻi Piero, te ʻāmuiraʻa mai roto i tā tātou i teie pō nei. Te ʻapu tumu a te anu toetoe, teie te iʻoa o tā ʻoutou māʻiti nō teie heiva, e aha te auraʻa nō teie iʻoa, Piero? E, te ʻapu tumu a te anu toetoe, nā mua te ʻapu, te ʻapu, ʻua ʻite tātou mai te ʻapu pāhua, mea riro ʻōna ei vairaʻa māʻa, vairaʻa māʻa. Teie ʻapu tumu, e vairaʻa ia nō tā mātou peu tumu. Vairaʻa nō tō mātou hiroʻa tumu, mai te huru ra, mai te hōʻē vairaʻa, e tuʻuhia tō mātou hiroʻa tumu, tā mātou ʻapu tumu i roto, e riro e faʻatere ai teie ʻapu tumu i roto i te tau, i roto i te tau, ʻia vai noa tō mātou ʻapu tumu, tā mātou peu tumu i roto, e ʻeiaha ʻia moʻe. Piero, e te anu toetoe, te iʻoa tahito terā nō te Tuhaʻa Pae. Anu toetoe, nō te mea i ō mātou, mea toetoe hoʻi, mea toetoe, nō reira parauhia ai ē, ʻapu tumu nō te anu toetoe. Toetoe. Piero, e ʻere ā tahi ra ʻoutou ʻua faʻanaho ai teie heiva, e ʻua rave anaʻe ai ʻoutou, ʻua tupu na i Tuhaʻa Pae mā. E teie mahana tei ʻō nei i Tahiti nei, e aha te tumu ʻoutou e manaʻo e faʻanaho atoʻa i teie heiva i ʻō nei i Tahiti nei? Te tumu rahi, ʻua ʻite ʻoutou mea rahi te tuhaʻa pae e noho ra i niʻa i te fenua. Niʻa noa i te rapa, ʻua piri te 3000 rapa e faʻaea ra i niʻa i te fenua i Tahiti nei, e te rahiraʻa, te rahiraʻa, ʻaita i ʻite i tā mātou peu. Te rahiraʻa, ʻaita atoʻa i ʻite i te parau i tō mātou reo. Nā reira atoʻa ʻo Rurutu mā, ʻo Tupuaʻi mā, nō reira mātou i manaʻo ai e faʻatupu, ʻia ʻite atoʻa mau tuhaʻa pae e faʻaea ra i Tahiti nei i tā mātou peu tumu, te reira tumu. E teie paʻi heiva tā ʻoutou e faʻanaho, te auraʻa, nā taʻamotu e pae atoʻa tē ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa? E pae atoʻa, terā mau taʻata Tahiti, taʻata tuhaʻa pae e faʻaea ra i Tahiti nei. E pae atoʻa ra motu tē faʻaineine ra i teie ʻapu tumu tā mātou, mai Rimatara, Rurutu, Tupuaʻi, Raʻiātea, Vaerapa. Hiʻo anaʻe hia e te taime ʻua faʻaineine roa mātou, nehenehe parau ē, ʻua ineine roa mātou nō te faʻatupu. Hōroʻa mai nei ʻoe e aha te mau tāpura ʻohipa tā te taʻata e nehenehe e haere mai e hiʻo i te roaraʻa nō terā hepetoma? I te 3 nō Tāpati ia, e iritihia. Iritihia i te ārea o te hora 3 i te avatea, iritihia tā mātou ʻapu tumu. Nehenehe ʻoutou e haere mai mātaʻitaʻi, haere mai e hiʻo, haere mai e hiʻo. Tō tuhaʻa pae hoʻi ra nā mua, haere mai, haere mai e hiʻo. I roto i te roaraʻa o terā hepetoma, tē vai ra ia i te poʻipoʻi te faʻaʻiteʻiteraʻa. Faʻaʻiteʻiteraʻa terā motu i tāna peu tumu, tōna hiroʻa tumu. Terā poʻipoʻi ia. Poʻipoʻi ia. Haere roa i te ahiahi, taui, e ʻori ia. E ʻori mai ia fenua ʻē. Nā reira ananahi ā fenua ʻē te faʻaʻiteʻite, pō anaʻe, fenua ʻē nō te ʻori. Nā reira noa ē, ʻia tae i te mahana māʻa, tē vai ra e tūʻaro māʻohi. Tūʻaro māʻohi, ʻia mau ʻōfaʻi, faʻahoro mau rāʻau, i te reira pō, tā mātou mau hīmene tumu, Tārava, te Rūʻau e te vai noa atu ra, Tāpati, ʻōpani atu. ʻAita e moʻehia te parau nō te māʻa. ʻAita e moʻehia te parau nō te māʻa, nō te mea pauroa terā, te roaraʻa o terā hepetoma, e hoʻohoʻo pauroa terā e pae motu. Tē vai ra te mau hoʻohoʻoraʻa māʻa i ʻō, nō reira, ʻia haere faʻahou i Makutu, haere noa mai i ʻō i Aorai Tinihau, tē vai ra te mau māʻa tumu nō tō mātou mau pae motu, nō tuhaʻa pae mā, haere mai, haere mai e hiʻo, e ʻere atoʻa i te moni rahi roa, moni rahi roa. Mea, haere mai, haere mai mea e hiʻo, tā mātou, mai e ʻamu tā mātou mau māʻa. Pierrot, te tahi uiraʻa nāʻu iā ʻoe, i teie mau taime i muri nei e tupu te rururaʻa a te faʻatereraʻa hau o te fenua i rapa, ʻa faʻaroʻohia i rapa, i ʻō ʻoe, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Te tahi manaʻo nōʻu, nā mua roa, haʻamāuruuru vau i te hau fenua. Haʻamāuruuru vau i te hau fenua, te manaʻo e haere roa i niʻa i tō mātou fenua. Mea varavara, mea varavara roa te hau fenua i te haere, e tae i niʻa i tō mātou fenua, mea ātea hoʻi, ʻaita e tauraʻa ʻāvī, ʻaita e tauraʻa manureva. Mea tāʻu hinaʻaro ra, manaʻo ra, mea maitaʻi, ʻia haere hoʻi rātou ʻia hiʻo i te oraraʻa e orahia mai ra e tō mātou nua, e mātou, i niʻa i tō mātou fenua. ʻIa nehenehe atoʻa ʻia hōroʻa te tahi mau tauturu, e tautururaʻa, ʻia maitaʻi atu ā, ʻia maitaʻi atu ā te oraraʻa o tō mātou huiraʻatira e vai mai ra i niʻa i tō mātou fenua. Nō, tē tiʻaturi ra vau ē, e ʻāfaʻi rātou te mau mea ʻāpī, e tauturu atoʻa, ʻia maitaʻi mai ā te oraraʻa i niʻa i tō mātou fenua. Māuruuru maitaʻi e Pierrot Faraire i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa, faʻahaʻamanaʻohia ra, e iriti teie heiva nā ʻoutou i te Tāpati, nō te hōʻē roaraʻa 11 hepetoma, te auraʻa, ʻōpani ia i te taiʻo 10 nō Novema. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō. Taui roa tā tātou parau i roto i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻua iriti te fare haʻapiʻiraʻa ʻori Chan nō te fāriʻi i tōna ʻūputa, e te reira nō te fāriʻi i te hōʻē ʻorometua haʻapiʻi nō te ara mai. ʻUa tae mai ʻoia nō te ʻōpereraʻa i tōna ʻite nō teie ʻori parau paʻi tātou, te jazz, hitu piahi ʻo tei fānaʻo i teie mau haʻapiʻiraʻa, tae mai atoʻa nō te faʻaineine i tāna taurua e tupu ā pō mahana pae, tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Heimanu Manutahi, ʻo tei haere roa atu e haʻapiʻi atoʻa iāna i teie huru ʻori, ʻa hiʻo mai. Et 7, 8, 1 et 2. Ouais, dernière, ça. Haʻamaitaʻi i te ʻori papaʻa jazz a teie mau tamāhine, te ʻohipa ia e ravehia ra e Marine Perez, ʻorometua haʻapiʻi ʻori jazz, tuʻiroʻo teie nā te ara. Hōʻē hepetoma teie nei ʻoia i te haʻapūairaʻa, te rauraʻa o te mau ʻapa e te mau tuʻuraʻa ʻāvae, ʻātaʻahia nō teie ʻori papaʻa tumu. Fārereiraʻa tei ʻanaʻanataehia e teie mau pōtiʻi, inaha tei roto rātou i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Le jeune ballet a déjà une expérience. Mea pāpū roa te mau arataʻiraʻa o te ʻori jazz. Tāʻu tuhaʻa, maoti te hōroʻaraʻa ia i tōʻu ʻite, ʻia ravaʻi maitaʻi te mau pōtiʻi i te haʻapiʻiraʻa, e ʻia faʻaʻohipa rātou i teie mau ʻapa atoʻa e vai nei. Par une matière différente. Nō teie matahiti, ʻua manaʻo te faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa ʻori e tāpeʻa mai te hōʻē pupu pōtiʻi. Hitu atoʻa o rātou tei fānaʻo na i te mau haʻapiʻiraʻa, mai roto mai te hōʻē ʻorometua haʻapiʻi nō te ara. ʻEi faʻaineineraʻa atoʻa i tāna ʻāruʻi ʻoriraʻa, taime tano atoʻa teie nō te faʻafārerei i te mau metua tamariʻi. On est un petit peu en plus petit comité parce que c'est quelques Mea iti roa mātou, te tumu ʻaita mātou i tūraʻi i te faito numera o te mau piahi, ʻanaʻanatae maitaʻi rātou te rahiraʻa ʻua reva i te ara, inaha e tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa teie, pūai tō rātou nō te ʻori, e nō te faʻaʻite atoʻa ra i tō rātou nei faito ʻori. ʻUa ineine hope roa teie mau pōtiʻi nō teie ʻāruʻi ʻoriraʻa i tupu i teie Faraire, i te hora 6 i te pō, i te pū o te fare haʻapiʻiraʻa ʻori papaʻa tumu, Chan, e vai ra i Papeʻete. Terā tiʻaturi ra mātou e haʻapiʻi atoʻa hemanu i teie ʻori mātou i ʻō nei, i tō Tino TV nei. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, ʻeita e ʻore tē pātōtō ra te mau tamariʻi i te ʻōpani, i tō ʻoutou ʻōpani i teie taime nei, nō te ani i te monamona, inaha tē faʻahanahana ra rātou i te ʻōroʻa tūpāpaʻu Halloween, ʻua faʻatupu te mau tamariʻi nō Papeʻete i teie ʻōroʻa i teie poʻipoʻi nei, te reira i te ʻāua nō Rohotu i Paea, 200 rahiraʻa rātou tei haʻuti i niʻa i te tumu parau nō Halloween, ʻo tā Esther Parokoro te haere roa atu e hiʻo nō tātou. Te ʻaiharu, te tūpāpaʻu, te ʻeiā haru, teie e māʻimi nei te tāpaʻo nō te ʻiriti i te hōʻē ʻāfata ʻua ʻī i te monamona. M'a demandé de chercher un losange pour ouvrir le trésor. I taua taime ra, tē māʻimi ra te mau tamariʻi paʻari i te tāviri. On me demande de calculer le tout pour trouver le code du coffre-fort. Le quatre. Alors, ça fait combien ? ʻIa hiʻo-anaʻe-hia, e ʻere te tāviri i te mea ʻōhie ʻia tātara. Tītauhia te mau tamariʻi naʻinaʻi e te mau rauti, e māʻimi atoʻa. Alors, ils ont appris les différentes. ʻUa haʻapiʻi rātou i te rauraʻa o te mau hōhoʻa, te mau ʻū, e ʻua ʻiriti atoʻa te mau piriapu nō te māʻimi i te tāviri. C'est bon. C'est ça, ouais, c'est ça le code. Mea au nā te mau tamariʻi te mau haʻuti niuhia i niʻa i te ʻōroʻa Halloween. Rave atoʻa te mau ʻahu te mau hōhoʻa tūpāpaʻu ānei, nō te ārai i te riʻariʻa i roto i tō rātou oraraʻa. E riʻariʻa nō terā mea e ʻere mea, e ʻere hōʻē paʻi ora, nō, e ʻere rā mea ʻōhie, mea rahi hoʻi mau tamariʻi naʻinaʻi hoʻi rā, ʻaita rātou e riʻariʻa noa hoʻi rātou. Montre les trésors. E ʻoʻomo atoʻa teie mau tamariʻi i tō rātou mau ʻahu Halloween i teie pō, nō te tere nā te mau aroā nō Papeʻete e pātōtō i te mau ʻūputa fare, nō te ani i te monamona nō Halloween. Terā hoʻi mahana te parau faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahanahana nei. Faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai Atena Milcam. I teie hopeʻa hepetoma nā Mata Ihoraʻi haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te oraraʻa nō teie ʻāruʻi e teie hopeʻa hepetoma, mai te peu hōmā te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. Te aroha ʻia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.